Қытайда осылай TikTok сияқты біздікіндей бастайаны прямо эфир жүргізіп отырады. Автосалонға келдік Hyundai-дің. Біз көрмеген, танымайтын модельдер бар екен. Тікелей тапсырыс бере берсеңіздер болады. Өзіміз таңдап көліктеріңізді елге салып жіберетін боламыз. Барлық жаңа құжат жағынан жолдағы бір жағдайларда барлығын компанияны жауап беретін болады. Мына өте әдемі көлік екен, маған ұнады. Тура Kia Carnival-дың аналогы. 7 орындық. Есіктер тура солай ашылады, электро. Память сиденьесіне дейін бар, бір таң қалғаным. Артта подогрев, обдув сиденья. Одан кейінгі Santa Fe-ның алдыңғы кузовынан бар новый версиялар. Енді 5 пробегі. Одан кейін inline түрі бар екен. Осы көліктерді тікелей тапсырыс мен алдыра аласыздар. Барлығы дайын. Көп ұзақ күтпейсіздер. Егер зауыттан тікелей алатын болсақ, Алматы қаласына дейін 20-30 күннің ішінде жеткізіп береміз. Ал егер де Харгоста тұрған дайын алсаңыздар, ол кезде 4-5 күннің ішінде Алматы қаласына келеді. Мына зауыттан алсақ, бізге 1,5-2,000 доллардай арзандау түседі. Харгостан алсаңыздар, сол ақша үстіне қосылады. Енді сондай нюанстар бар. Енді бізге танымал Hyundai Tucson, мына жерде жаңа түрі бар екен, Mufasa деген. Осыдан да тапсырыс берсеңіздер болады. Бұлар 2 куб бензин болып келеді. Комментарийға жазсаңыздар, бағаларын барлығын жазып кететін боламын. Міне біз арнайы Қытайда жүрміз.